Canna creic le COP30 Cruinniú Mullaigh na hAeráide an tatan se caite. Chai canarí dónda caiiciis sa Brasil ag plé teir dónda cursaí timpachta agus hAeráide agus iad in aice le fórais wastí na Hamasónia. Topicí suntasacha a bhí ablé na leidú brasla intaise, astíocht charbon agus féoch carbon. Jerry bhí maithicáin másca i leithe dorthaí is suntasí don cruinniú, le neart tíortha ag léirí mí hástacht agus bhí maithicáin generalta de GMA margheall ar aspa galtanis agus tumantais i drá arnál brasla intaise a leidú. Cé gur cur galtanas i bhaim chun chábhar airgeas a chóirt de chiaire atá ag folaint go géir leis na hAeráide, sé an díolaí de ola agus gúáil a chruthíonn an aib sa céad airt. Thulamid faoi mí hástach láidir na cáilniúna, Uruguay agus Panama go hairithe ag bhí dúil mhór ag neart carneal den dóin a golas stras an áchruinniú go mé dul chun cinn níos suntasaí ná mar bhí sacrtha ar an bharna idir astíocht carbon agus fuinniú in aithnuaite a chruidí. 10 mbliana ó hen cruthíú an Paris Agreement. Bhí an capéis dlathach seo siníthe ag beag na gchéad tír ar fud an dóin agus iad géantú le hobair le chéile chun dul inlaic le teir dónda. Rih an chánraí seo bhí an teir dúnta ar bhealach a bheith ceir an gé. Inis tá sé ar gá punk a sé. É sin ráte cé go bhfuil dulchan cinn tagtha tá sé ráte ag ard roiní na náisiúnta Antonio Guterres go bhfuil fada le gáil fós agus go bhfuil sé fós mar sprach le bheith ag íon punk a cuaig fé faoi fiche trotha. Tuairisciú go raibh neart díosbrocht ag beáhara idir tíortha níos saibhre agus iad níos bachta maidir le brasla intaise. Is allmhór an seanachar a imríonn an hAeráide ar tíortha i níos an dóin go hairithe. Bhí neart pobl dú hééis lethir buinteach leis na cainteanna idir bhartaíochta agus chuir siad solas ar na hefechtaí a bhíonn ag an hAeráide orthu achan lábia idir tiltte agus tromach. Ar an tíú eile bhí grúpaí móra i lethir fásta i mán feachtasaíocht ar son brasla intaise. Ina díos chunta san ná ró i lethir na America, atá mar cheann de na trúlathirí is mó leis an freagracht is mó agus astíocht charbon i gceist. É sin ráte ní hégur aontas ómhór a bhí an sin mar gheallar neart ráiteas atá deanta ag an trompach nach gréidan sé go chamlainn in hAeráide. De réir na náisiúntaithe tá thart ar $6 trillion ag taistil bhile tíortha i méall farbatha ó America. I gcuidir snach ceithú $7 trillion i fiche féasadá amháin ar arnál an brasla intaise.